Llega a Telemundo, el club de motociclistas que tú tanto esperabas. Una hermandad, una familia. Recuperaremos las armas. Sons of Anarchy, una de las series más exitosas y vistas en el mundo. ¿Hablas en serio? Yeah. Conoce a Jackson Teller, un joven que arriesga su vida por su recién nacido. Pero lo que no sabe es que se enfrenta a los golpes más duros. Sons of Anarchy, comenzando en la semana del 8 de abril por Telemundo, tu canal.